Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário hateten, Timor-Leste investe ona dolar amerikanu millaun 14 ba programa Lian Korea, husi tinan 2009 to'o tinan 2022. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, hato'o asuntu ne'e iha nia diskursu ba serimónia despedida no asina deklarasaun entre inan-aman traballadór ho governu iha Timor-Leste, Dili, iha loron 15 fulan Setembru tinan 2022. Tuir planu iha tinan 2022, SEFOPE atu haruka traballadór na'in 1000 resin ba servisu iha Korea do Sul. Kota tanba ne'e mak iha 2022, sira fó aumenta kota hosi Janeiru mai to'o ohin loron, ita haruka hamutuk 861 pessoas. Kategoria katak hosi 2009 mai to'o agora, só primeira vez ita haruka ema barak, 861 pessoas. Tuir ami-nia planu, tuir ami-nia hakarak, iha 2022 ida-ne'e ami tenke haruka mais ou menus 1000 ba leten. Nia hatutan SEFOPE loke ona sentru formasaun ba lian Korea iha Baucau Triloka no atu loke tan iha Oekusi. Ministériu Finansas kansela hotu orsamentu ne'e. Atu sita de'it informasaun uitoan ba Exelénsia. Kota agora governu Korea aumenta tan kota, aumenta, sira bele aumenta sa'e tan. Nune'e mai importante sira-nia ezije mak ne'e. Ita-nia alin sira tenke ser kapasita sira, tenke ser hanorin sira aumenta tan. Tanba ne'e mak ami atu loke lian Korea, agora loke ida iha Baucau, Exelénsia sira-nia rai, iha Triloka, atu loke tan ida iha Oekusi, maibé ami-nia orsamentu, ami tau iha planu ba iha KROP, ba iha Ministériu Finansas, sira hasai hotu. Tanba ida-ne'e mak ami labele halo buat ida. Governante ne'e husu ba Konsellu Ministru atu defende SEFOPE nia programa. Tanba timoroan sira ne'ebé bá servisu iha Korea kontribui ona osan dólares amerikanu mai Timor-Leste hamutuk millaun 47. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.